Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Райстой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Республикон рынчындоны дохтыртӕ бабӕрӕг кодтой Дзауы район. Ӕхсӕнадон автотранспорт национ стилы сфӕлындзӕн культурӕйы министрад раразмӕ кодта хорз хъӕппӕрис. Ӕнӕмӕнгӕйдӕр хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой ӕдасдзинады домӕнтӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ сидынц ӕмбӕстӕгтӕм. Хицӕн фадгуыты ӕмгуысткӕнынад хорз фадат ратдзӕн Хуссар Ирыстонӕн Санкт-Петербурджы фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнынӕн, банысан кодта Хъамболты Марат. Ацы ахсджиаг хъуыддагӕн бындур ӕрӕвӕрдта президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ Санкт-Петербурджы губернатор Александр Беглов ӕмгуысткӕнынады фӕдыл цы бадзырд бафыстой, уый. Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ӕмӕ Санкт-Петербурджы губернатор Александр Беглов бафыстой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Санкт-Петербурджы хсӕн ӕмгуыстады бадзырд. Фембӕлд уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хӕслӕвӕрдтӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты. Уважаемый Марат Аркадьевич, уважаемые коллеги, я хотел бы поприветствовать вас в Санкт-Петербурге за короткий срок вашими усилиями идет обновление госинститутов, принимаются решения по укреплению экономики, развития ключевых сфер жизни. Сегодня мы с вами подписываем соглашение о сотрудничестве. Это очень важный шаг для города и для республики. Сейчас готовится передача рентгеновского цифрового аппарата. Приглашаем южноосетинских медиков на повышение квалификации. Готовы направить специалистов для консультаций и разбор сложных случаев. Больше 5 лет развиваем бережливые подходы в управлении. Готовы совместно разработать соответствующие программы, особенно то, что касается цифровизации. Бадзырд бындур ӕвӕры системон ӕмгуысткӕнынадӕн ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты, экономикӕйы, транспорт ӕмӕ паддзахадон управленийы, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, ахуырады, культурӕйы ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы онг. Предлагаем активизировать контакты петербургских вузов с Юго-Осетинским университетом, развивать обмен студентами и преподавателями. То же самое и с колледжами, что очень важно, готовить тех необходимых специалистов. Мы можем подобрать школам Южной Осетии, петербургские школы в качестве партнеров. Такой опыт у нас есть. Это и приглашать школьников к нам, самим приезжать, соответственно, в гости. Обмен учителями очень важно, проводить совместные уроки. Большой потенциал, то, что касается туризма. И, конечно, было бы интересно изучать культуру, историю, ту же самую кухню. Это очень важно. Мы готовы здесь предоставить для взаимодействия обществу представителей Южной Осетии. У нас Дворец нации есть, готовы там провести ряд совместных предприятий. Хъамболты Марат банысан кодта Хуссар Ирыстонӕн уӕлдай нысаниуӕг кӕй ис Уӕрӕсейы раззагдӕр регионтӕй иумӕ ӕмархайдӕн. Мах цымыдис кӕнӕм Санкт-Петербурджы фӕлтӕрддзинадмӕ паддзахадон управленийы, горӕтарӕзтады, ахуырады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ ӕндӕр фарстаты, загъта Хъамболты Марат. Рассчитываем, что сотрудничество с Санкт-Петербургом станет для республики источником практического опыта и новых компетенций, конкретных проектов, которые будут на пользу, на развитие Южной Осетии. Спасибо за теплый прием. Уверен, культурная столица даст нам новый импульс. Александр Беглов фӕндон бахаста бадзырд сӕххӕст кӕныны тыххӕй цыппаразон пълан саразын. Гӕнӕн ис ӕмӕ йӕм хауй базарадон ӕмӕ экономикон ӕмгуыстады, транспорты, ӕхсӕнадон ӕнцонвадатдзинӕдты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, ахуырад ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы проекттӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады ӕмархайд уыдзӕн хицӕн къабаз. Хуссар Ирыстон та йӕхирдыгӕй цӕттӕ у Санкт-Петербургимӕ культурӕйы, туризмы, сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинады, спорты, ахуырады къабӕзты ӕмгуыстад фӕуӕрӕхдӕр кӕнынмӕ. Четкоты Регина, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд. Абон. Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ радон рабадт ӕркастысты 12 фарстмӕ. Сӕйрагдӕртӕ уыдысты барадон ӕмӕ организацион нысаниуӕджы, стӕй горӕттӕ ӕмӕ районты территориалон ӕвзарӕн къамистӕ саразын, цыран фидаргонд ӕрцыдысты ӕвдгай уӕнгтӕ хъӕлӕс кӕныны барлӕвӕрдимӕ. Уыдонӕй домдӕуы фыццаг организацион ӕмбырдтӕ ауадзын ӕмӕ фыццӕгӕм августмӕ къухдариуӕггӕнджыты сӕвзарын. Рабадты ма фидаргонд ӕрцыд инструкци паддзахадон телекомпанийы эфиры рацӕуыны тыххӕй. Ӕмхуызон уавӕртӕ лӕвӕрд цӕуы агитацион рӕстӕг ӕмӕ ӕнӕаргъ дебаттӕн. Уымӕй дарддӕр ма арӕзт ӕрцыд фондз ӕвзарӕн фадыг Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Инициативон къорд президенты бынатмӕ кандидатӕй раразмӕ кодта Гӕбӕраты Эдуарды. Уый тыххӕй уынаффӕ рахастӕуыд ӕмбырды, цыран хайад райстой хицӕн ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Гӕбӕраты Эдуард равдыста йӕ цӕттӕдзинад президентон ӕвзӕрстыты хайад райсынмӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн се ууӕнкджын ахасты тыххӕй. Ӕмбырды рӕстӕджы ма ӕвзӕрст ӕрцыдысты кандидаты ӕххӕстбарджын минӕвӕрттӕ Централон ӕвзарӕны къамисмӕ. Стыр бузныг, кӕрбосыдызту арӕзта кӕрохсӕн кодтат. Журинӕгтӕ бирӕ, фӕлӕ куыдӕм кӕсы нофтӕм алчидӕр бафӕллади. Мӕ фӕнды бузныг зӕгъын. Уӕ сӕрымонтӕ бирӕ ӕд, хуысаны хосгӕнӕгад. Стыр къахсӕфи нӕ разы Ирыстоны президенты равзарӕн. Мӕ кӕд фӕфӕрсы, мӕ Хуыцауы фӕрсы, мын ис хъуыддаг мӕ къухты бафтауӕд, ныхас ын дӕттын уӕ уӕ зӕрдӕтӕ Инициативон къордмӕ президенты бынатмӕ кандидатӕй раразмӕ кодта Къодоты Хъазбегы. Ӕмбырдмӕ ӕрбацыд 190 делегаты ӕмӕ хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн се ппӕт дӕр сразы сты Къодойы-фырты кандидатурӕйыл. Фембӕлды райдианы президенты бынатмӕ кандидат бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ фарсмӕ чи балӕууыд, уыдонӕн ӕмӕ банысан кодта президентон ӕвзӕрстыты егъау политикон нысаниуӕг, стӕй ӕмбӕстӕгтӕ стыр ныфсимӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц паддзахады размӕцыды хъуыддаджы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕм. Райстой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Республикон рынчындоны дохтыртӕ та радон хатт бабӕрӕг кодтой дӕрддзӕф хъӕутӕ ӕмӕ бынаты басгӕрстой рынчынты. Уыдонӕй алкӕмӕн фадат нӕ вӕййы горӕтмӕ ӕрцӕуынӕн ӕмӕ дохтырты ныццыдыл ӕмбӕлдысты райзӕрдӕйӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй медицинон басгӕрстытӕ уагъд цӕудзысты нӕ республикӕйы алы районты дӕр. Республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центры дохтырты бригадӕ кусӕгон балцы уыдысты Дзауы районы. Медицинон басгӕрст сарӕзтой дӕрддзӕф хъӕутӕ Синагур ӕмӕ Карзманы цӕрджытӕн. Боны дӕргъы Синагуры фадыгон пункты хъӕуы цӕрджыты истой кардиолог, терапевт, хирург, гинеколог, эндокринолог, офтальмолог ӕмӕ ӕндӕртӕ. Проводим мы исследования на сахар крови, делаем кардиограмму для больных, ультразвуковую диагностику на месте проводим и консультируют их наши специалисты. Также мы планируем такие выезды делать два раза в месяц в каждый район и в близлежащие села, дальние села также. И это будет проводиться ежемесячно в течение года. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры дохтыртӕ ӕрцыды нысан уыд республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты пъланмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнын. Рынчынтӕ ист цыдысты боны дӕргъы. Помощь, я считаю, инициатива очень хорошая. Каждый гражданин республики должен получать медицинскую помощь в полной мере, настолько, насколько это возможно. Я думаю, наши возможности будут с каждым годом увеличиваться. Вот, осмотрено было 5 пациентов, мной осмотрено, да, с патологией. Ну, поселок небольшой. Вот, некоторым было назначено лечение, некоторым, да, обследование, пригласили на повторный визит и так далее. У одного пациента хирургическая патология обнаружена. Наверное, будем рассматривать, решать вопрос его об операции. Дохтырты консультацитӕ кӕй хъуыд, уыдоны хсӕн уыдысты ацӕргӕ адӕм. Сӕ зынгӕ хай тыхсы зӕрдӕйы дадзинты низтӕй, афтӕ ма туджы ӕлхъывдады бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕй. Они не первый раз приезжают, и каждый раз после приезда бывают назначения, бывают впервые выявленные заболевания. И это очень помогает нам, медицинскому персоналу в работе. И это очень хорошо для местного населения. Конечно, я видела график выездных бригад, и очень хорошо, что такой график составлен, и села, и отдаленные районы отныне будут всегда, здоровье населения отдаленных районов будет под контролем. Цӕрджытӕ фӕнысан кодтой дохтырты лӕмбынӕг ӕмӕ аудгӕ ахаст. Бирӕтӕн дзы фадат нӕй горӕтмӕ цӕуынӕн, цӕмӕй медицинон басгӕрст рацӕуой. Уый фӕстиуӕгӕн сын дохтырты ныццыд бынатмӕ ссис стыр лӕварау. Абоны тыххӕй дорожен кардиологмӕ тӕссасты дохтырмӕ, ма мисти дзӕбӕх дохтыр адӕм басавзина. Хибон дӕр уыдысты чъребамӕ бузныг стӕм. Никуы нӕм сыдысты хохӕмраст, вообще шол дарозе. Эстреба дохтыр зомник фетту, мӕнӕ ерем молодец шолдар qotirshidiste. На министр, Яшаровым бирӕдӕр кодтон дохтурта, таламашан, нолqa, нолqa, бнота, нисыч олшыдӕр. Асаштар бинегысташ дөрөгөн сашаравым бирӕ. Сакабен спортстой, винодам феттой, ближам феттой, сашаравым бирӕ. Отдаленное село, отдаленный регион, приграничная территория. Вот мы ордам Аршаван Чунна. Я вчера читал, что вот готовится, значит, публикуется график выездов в регионы. Фӕлӕ оперативно я не ожидал, честное слово. Зӕгъы мӕнӕ шарджытӕн уымӕй вот, наши регионы чишары от имени населения, вот, жителей стыр бузныг. Медицинон ахуыргӕнӕндоны рауагъдон Майя Деканаидзе хайад райста дохтырты бригадӕ исӕн процессы. Аныхас кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сосланимӕ дӕр. Ӕвзонг чызг цӕры Синагуры хъӕуы. Агуырдта йӕ профессимӕ гӕсгӕ куыст ӕмӕ йын радтой вакантон бынат Карзманы фельдшерон пункты. Хорошо сфадами техникум, ма моно института дӕр ахуыр кӕнӕн. Заявление уолобон бахӕссӕн, ма практика временно больница шавджан, масте уже ма оформить кӕнджыстӕм. Дохтырты ахӕм балцытӕн районтӕм пълан арӕзт ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры ӕрдыгӕй. Йӕ нысан, цӕмӕй медицинон ӕххуыс ӕнцонвадат суа республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн дӕр. Шолдар хотнам ршыдысты стыр бузныг Нанивӕн Сослан Утаровичӕн, афтӕ вниманием нам кӕй дары, уый тыххӕй. Мӕ уӕхӕдӕг то зонут, чыгъуызӕн хъӕуы сӕрӕм, куыд дорт сӕрӕм. Ма куыд необходимый у ахӕм специалисты ркӕнын. Хивӕдын загътам, что мӕнӕ нам куыд сты амӕй размӕ, что гинеколог дӕр нам хъӕуы тынг ма нӕ нӕ фӕсайддӕр шыди. Почти all специалист дӕр джывӕди, одам дӕр райгонд сты офисычын хостӕ дӕр, кардиограмма талшы дӕр сын саразынч. Ма сӕсти ошанч, кӕмӕнджы хъӕуы дорддӕр хос кӕнын. Уыдон уже ошанч, ма сӕ дорддӕр хос кӕнын. Лӕмбынӕг информаци республикон бирӕпрофилон медицинон центры дохтырты бригадӕты кусӕгон балцы фӕдыл райсӕн ис министрады телеграм-каналыл. Районты цӕрджытӕн фадат ис развӕлгъау базонгӕ уӕвын дохтырты графикимӕ. Хъӕуӕг специалистмӕ бацӕуынмӕ хи бацӕттӕ кӕнынӕн кӕм цӕры, уыцы пункты. Азы кӕронмӕ алкӕцы майрӕмбон дӕр дохтыртӕ уадздзысты медицинон басгӕрстытӕ районты. Четхъуты Регина, Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Проект фӕахъаз уыдзӕн горӕтӕн ирддӕр хуыз раттынӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕсты эксперттӕ, эскизты автортӕ ӕмӕ культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ. Рахастӕуыд уынаффӕ ӕхсӕнадон автотранспорт национ стилы сфӕлындзыны тыххӕй. Ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм хуызы фыццаг автобус фенӕн уыдзӕн августы фӕуды. Хуссар Ирыстоны ӕркастысты ӕмӕ ӕруынаффӕ кодтой национ стилы горӕты автобусты аивадон дизайны эскизтӕм. Сарӕзтой сӕ Джиоты Коста ӕмӕ Санкт-Петербургӕй нывгӕнӕг Филипп Дульмаченко. Джиоты Коста бацӕттӕ кодта дыууӕ эскизы. Уыдонӕй иу арӕзт ӕрцыд скифаг цӕрӕгойты стилы ӕмӕ Бурхохы бӕрзӕнды фӕлгонцы бындурыл. Уый ма банысан кодта, эскизтӕ арӕзт кӕй ӕрцыдысты нывгӕнӕг Дауыраты Ацӕмӕзимӕ. Нывгӕнӕг Дауыраты Ацӕмӕзимӕ сарӕзтам дыууӕ эскизы. Мах хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ дзӕбӕх кӕддӕр фидауджысты, уыимӕ фарстатӕ кӕдонмӕ нӕ уыди ницымӕ, цӕмӕн абон ргомӕй равдыстам. Дарддӕр кӕд хъуыддаг азмӕла, уӕд цӕттӕ стӕм ӕмӕ сӕ кӕронмӕ бакӕнӕм ӕмӕ ныммыхуыр кӕнӕм. Дыууӕ авторы дӕр банысан кодтой, эскизтӕ саразынӕн сын бирӕ рӕстӕг кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ цӕттӕ кӕй сты специалистты хъуыдытӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕм байхъусынмӕ. Ӕмӕ кӕд сӕ эскизты исты рӕдыдтытӕ ис, уӕд сӕ бараст кӕндзысты. Нывгӕнӕг Филипп Дульмаченко йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон ахӕм проектыл уымӕй размӕ дӕр куыстой, зӕгъгӕ сын ис фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ма загъта, эскизтӕ аразыны рӕстӕджы кӕй спайда кодтой ирд мотивтӕй. Это уже наш не первый опыт создания и украшения транспортных средств. Мы уже делали это с поездом Диаскория в Абхазии. Поэтому для нас это уже такой уже продуманная такая история. Поэтому я сделал несколько эскизов. Я основывался на опыт Диаскурии, поэтому использовал более такие, да, яркие мотивы в работах, чтобы всем это нравилось. Понятно, что за короткое время я не смог изучить всю культуру, поэтому тут очень много возможных каких-то недоработок, каких-то историй. Поэтому скорее я склоняюсь к эскизу с Барсом. Я просто хотел бы сказать, что сейчас у нас основная задача – это утвердить эскиз, единый эскиз какой-то, возможно, нести какие-то быстрые, краткие изменения, потому что работа над оклейкой занимает много времени, нужно это перевести эскиз в вектор, надо распечатать всю эту историю, чтобы специалисты наклеили это. Эксперттӕ автортӕн загътой сӕ фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодтой, проект кӕй фӕахъаз уыдзӕн горӕтӕн ирддӕр хуыз раттынӕн. Лично мое мнение, оба очень прилично представлены и в гамме, и в идее, и в текстуре, и в композиции. Более яркое, впечатлительное мне бы показалось бы, чтобы вот как-то вот этот с красным оттенком мне более предпочтительнее. Я бы предпочел вот эту форму. Я думаю, автобусы, все-таки, я думаю, их будет два. Мы очень сильно попросили об этом. И звериный стиль в одном и в другом. Один стилизованный, другой более такой реалистичный. Очень придется по душе и жителям республики, и гостям, и особенно, наверное, детям. Культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мамиты Григори банысан кодта проекты ахсджиагдзинад, зӕгъгӕ, экспертты фӕндиӕгтӕ хъуамӕ фехъусой автортӕ, цӕмӕй рӕдыдтытӕ ма руадзой. Этот проект будет по городу курсировать, будем все любоваться этим видом. Я думаю, что все детали должны быть четко определены, расставлены, чтобы не было каких-то вопросов. Фыццаг автобус национ стилы нывгонд ӕрцӕудзӕн августы кӕронмӕ. Оттаты Алена, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарима, информацион рауагъд «Абон». Бахъахъхъӕнӕм нӕхи ӕмӕ нӕ кӕстӕрты. Радон хатт Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ сидынц ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй сӕрды ӕнтӕф бонты йӕ рӕстӕг доны былтыл чи ӕрвиты, уыдон ма рох кӕной ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты та уой ныййарджыты хъусдарды бын. Уымӕн ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕнӕнысан бынӕтты найынӕн вӕййы ӕппӕрцаг фӕстиуджытӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Тӕвд бонты бирӕтӕ сӕхи феппарынц цӕугӕдоны былтӕм, фӕлӕ нӕ алкӕй дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы иу хъуыддаг: донгӕрӕтты ирхӕфсынӕн хъӕуы бӕрндзинад хӕссын, науӕд гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕуа фыдбылыз. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ та радон хатт алкӕй зӕрдыл дӕр лӕууын кӕнынц, цӕугӕдон кӕй хӕссы стыр тӕссагдзинад. Уважаемые жители и гости столицы, хочу обратиться к вам. Под водой могут скрываться коряги, большие камни, в которых могут застрять конечности, ноги, что, конечно, будет приводить к неприятным последствиям. Поэтому хочу обратиться еще раз по этому поводу, соблюдать правила поведения на водных объектах. В первую очередь, это, конечно, смотреть друг за другом, в воду не заходить без надобности, особенно глубокую, потому что сильное течение можете не рассчитать, и вода может сбить с ног и унести. Доны ӕрцӕугӕ ӕвирхъау цауты сӕйраг аххосаг у ӕнӕнысангонд бынӕтты ленк кӕнын ӕмӕ хи тыхтыл ӕгӕр баууӕндын. Ӕндӕр аххосӕгтӕм ма хауынц дард аленк кӕнын, ӕнӕзонгӕ рӕтты донмӕ гӕпп кӕнын, афтӕ ма бирӕтӕ ӕгӕрыстӕмӕй ленк кӕнын дӕр нӕ фӕзонынц ӕмӕ афтӕмӕй бахизынц арф бынӕттӕм. В состоянии алкогольного опьянения тоже заходят в воду, и это тоже таит в себе большую опасность. Если вас вдруг сбило водой и течением вас несет по реке, то, конечно, надо пытаться выбраться, но поперек течения плыть не стоит, потому что вы не сможете. Надо потихонечку подгребать к берегу и попытаться выйти. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ уӕлдай ӕргом здахынц сывӕллӕтты ӕдасдзинадмӕ. Статистикӕмӕ гӕсгӕ ӕнахъомты хсӕн фылдӕр трагедитӕ ӕрцӕуы хистӕрты цӕстдард сӕм кӕй нӕ вӕййы, уый аххосагӕй. Министрад карзӕй фӕдзӕхсы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ уой ӕппынӕдзух хъусдарды бын, сӕхи найой ӕмбӕлон бынӕтты ӕмӕ пайда кӕной доны ӕдасдзинады домӕнтӕн чи дзуапп кӕны, ахӕм сӕрмагонд ифтонггӕрзтӕй. Тем более именно вот сегодня, в этом году, в результате обильных снегопадов до сих пор река Лиахва идет очень бурная, очень высокий уровень воды и также мутная вода. Поэтому хочу обратить внимание родителей, не пускать детей одних купаться на в реке Большая Ляхва. Купаться разрешено на оборудованных водоемах. Таким одним из них у нас является городское озеро, где дежурят круглосуточно спасатели. Вот там безопасно, там можно купаться уже и детей, и взрослым без проблем. Все остальные места, к сожалению, у нас не оборудованы, и там не дежурят спасатели. Поэтому это все на свой страх и риск, и поэтому только внимание взрослых и выполнение вот этих правил поведения на воде. Сӕрды сӕ тӕмӕны ӕмӕ нӕм разӕй бирӕ хъарм бонтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Цӕмӕй уыл уӕ улӕфт ныууадза ӕрмӕстдӕр ӕхсызгон мысинӕгтӕ, уый тыххӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министрад домы ӕдасдзинады фӕткмӕ уӕлӕнгай цӕстӕй ма кӕсын. Доны цур ӕнӕнхъӕлӕджы рцӕугӕ цау куы фенат, уӕд ӕвӕстиатӕй бадзурут ирвӕзынгӕнджыты иумиаг номыр 112-мӕ, кӕнӕ та 8 929 80 10 0 иумӕ. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы хъӕздыг хиирхӕфсӕн программӕ. Нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг Мариинаг театры оркестры уӕнг Оксана Мороз йӕ цардӕмбалимӕ. Уый фыццаг хатт Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд 2000 азы ӕмӕ йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уӕдӕй нырмӕ нӕ горӕт бирӕ фӕивта хуыздӕрырдӕм. Банысан кодта нӕ адӕмы фидар удыхъӕд ӕмӕ уарзондзинад дӕр. Оксана Мороз ацы хатт нӕ бӕстӕмӕ ӕрцыд Национ музейы директор Засеты Мирабы фӕхуындмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ йӕ фӕнд у фӕмардуӕвӕг хӕстонты рухс нӕмттӕ ссарын дӕр. 80 азы фӕстӕ ӕрыздӕхын пырх Цхинвалмӕ нӕ, фӕлӕ 2000-ӕм азы хӕсты сыгъдӕнтӕй ногӕй чи сӕндидзыдта, уыцы горӕтмӕ. Оксана Мороз виолончелист ӕмӕ Мариинаг театры оркестры уӕнг фыццаг хатт ӕрцыд Цхинвалмӕ 2000-ӕм азы Гергиты Валерийы дӕлбар симфоникон оркестры сконды, кӕцыйы мисси уыд хӕсты бапынӕвджыты рухс нӕмттӕ ссарын ӕмӕ хӕстӕй баззайгӕ рӕстӕгмӕ ӕрнымӕг кӕнын. Уыцы историон сабырдзинады концерт ацыд 2000-ӕм азы 25 августы парламенты сыгъд бӕстыхайы асинтыл. Оксана Мороз уӕддӕр ӕмӕ ныр дӕр у виолончелисткӕ. Абон Цхинвалмӕ ӕрыздӕхт Мариинаг оркестры сконды нӕ, фӕлӕ йӕ цардӕмбалимӕ, Национ музейы директор Зассеты Мерабы фӕхуындмӕ гӕсгӕ. Уый тынг хорз хъуыды кӕны 80 азы размӕ Цхинвалы концерты хайад куыд иста, уый. Я помню, что когда мы начали играть концерт, мы его играли, а это было на открытом воздухе. И я не помню, перед какой частью симфонии, я помню, что симфония была. Начался дождь, но он не начался, капли, и достаточно крупные уже были. А у нас струнные инструменты. И это было очень неожиданно, мы не понимали, что будет дальше, потому что Валерий Бесалович Гергиев, он прекрасно знает, что под дождем струнники не могут играть. И он махнул дальше, и вот дождь закончился. Вот это я прекрасно помню. Уый махӕн уыд ӕндӕр форматыл концерт, уымӕн ӕмӕ раздӕр ахӕм хуыз мадзалы никуы архайдтам. Фӕлӕ куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр нӕ мисси уыд фондз боны зындоны чи уыд, уыцы адӕмы ӕнцой музыкӕйы руаджы балӕууын, зӕгъы Оксана. Вот этот концерт, я считаю, что он был очень такой атмосферный. Знаете, мы не очень любим на улице играть, в принципе, вообще. Я считаю, что для акустики это не очень хорошо, но это настолько было сильно, вот, и под его, естественно, руководством, что даже через телевизор, я потом смотрела по телевизору, вот эта энергетика, она очень передавалась, очень мощное впечатление. Оксана Мороз тезгъо кодта Цхинвалы уынгты, бабӕрӕг кодта сыгъдӕг бынӕттӕ, сӕрмагондӕй Джеры кувӕндон. Дис кодта горӕт куыд тынг фӕивта, ууыл, республикӕйы адӕмы фидар удыхъӕдыл ӕмӕ уазӕгуарзондзинадыл. Уый ацы хъуыддаг 2000-ӕм азы дӕр бамбӕрста. Кӕд адӕм хӕстӕй бафӕлладысты, уӕддӕр ссардтой тых ӕмӕ ныфсджынӕй кастысты рухс фидӕнмӕ, зӕгъы Оксана. Сейчас я вернулась вот сюда и в полном восторге от природы. Опять же, это ну, фантастично. Нас Мираб Максимович повез вот на Джер, вот святилище, ну там вообще, там просто, вы знаете, у меня было такое впечатление, что там настолько это энергетично, такая гармония, такое намоленное место, что вот я вообще забыла, что я там где-то играю на виолончели, в театре, вот, и кажется, что вот в мире вот так все величественно везде. Оксанайы цардӕмбал Кирилл Евтушенко дӕр у Мариинаг театры оркестры уӕнг. Уый зӕгъы, йӕ цардӕмбалӕн арӕх кӕй дзырдта Цхинвалы тыххӕй. Хуссар Ирыстоны национ музейы директор Засеты Мерабимӕ куы базонгӕ сты ӕмӕ сӕ Хуссар Ирыстонмӕ куы фӕхуыдта, уӕд ӕхсызгонӕй сразы сты, банысан кодта Кирилл Евтушенко. После того, как ты переезжаешь в туннель, ты попадаешь в Южную Осетию, здесь совершенно другая энергетика, ощущение, как будто даже воздух другой. Вот. Уникальная, вот действительно вот уникальное слово всеобъемлющее. Все здесь уникально. И люди, конечно. Люди, люди, да, безусловно, конечно. Вот. Зассеты Мераб уазджытӕн ауагъта экскурси музейы, базонгӕ сӕ кодта ирӕтты хъӕздыг культурӕ ӕмӕ историимӕ. Я имел счастье с ними познакомиться в Санкт-Петербурге, когда я там был. Они мне очень понравились, как очень достойнейшие люди. Я их пригласил. Это очень символично. Я считаю, что спустя такое количество лет она просто с огромным интересом отнеслась к приглашению. И, значит, она своего супруга еще, значит, уговорила. Он тоже, значит, музыкант, играет в этом же оркестре, но 8 числа его здесь, как бы в 8 году его здесь не было. Но ему особенно было интересно. Оксана ӕмӕ Кирилл Хуссар Ирыстоны адӕмӕн схӕлар кодтой сабырад, хӕларад ӕмӕ размӕцыды хорз фӕндиӕгтӕ. Любви, процветания, благосостояния, всего самого-самого наилучшего, что только можно пожелать. И сохранять свои традиции, свою самобытность, свою культуру и свою природу восхитительную. Оксана ӕмӕ Кириллмӕ республикӕйы территорийыл ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕздыг экскурсион программӕ. Зассеты Мераб куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ уазджытӕ Хуссар Ирыстоны арфӕйаг зӕххӕй ацӕудзысты хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ ирд тӕлмӕнтимӕ. Цоциты Фатимӕ, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон авд, ӕхсӕвы 22 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 21 градус. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 28, ӕхсӕвы 22 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.